khlainai, chini bwrwi mwtaro ayok rok phai mata phaikha. Chini bisingo jotono slogan rwlainai, yang phaidi. Jotono kisa bai yang bwskango phaidi. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Chini o pandao phainai joto takhuk tei bukhuk songno koinai. Chini tini Belai khe hambai. Chini ekta no nahabo. Chwng oro kuthum laimani keboni bektigoto kaham hamkraini mana bagwi chwng oro kuthum laiya. Chini ekta nahamung Bubagrano logi rwui chini permanent solution tumnani. Abono chini nahamung. Kwbangma borok o thansano nasikmaya wngwi, kena nangwi swbainani chesta khai tongo. Phiyaba saiman o jagao chini je public je tongnairok, aboni kebni khunju khwnaya. Samni kok khwna sudu Bubagra. Bubagra tamo sa abo simi bui khwnai tongo. Sana muchungo o jagao bwskango chini 30 tarik ADC area bon. Abo tamni bagwi bon dago kha khe jotoni no osubida jotono sio. Jotono tangwi sao jara bebsa khainairok. Nang dukan par bondo khai tongnai, loss wngnai sio. Hai phano bon dagomani karon chini Greater Tipraland mannani bagwi. Chini kok khnaya. Phiyaba omo khe chwng thansa khe tongwi phunukma kha khe keboni chini dabi no kasonani khomota kwrwi. Keboni khomota kwrwi chini dabi no kasona bagwi tini baksa baksa bon dagomani chajakya wngwi press conference khaio. Nini tamo bokhorok sa? Nini tamo osubida? Ekta issue, permanent solution, tamo Greater Tipraland. Tini Delhi thangwi kok sai tongo chini Bubagra, abono tini nasik maya. Tamni kena nang, para amchaiyo je boni masamo borok kwrwi kha. Kwma area thanglai kha khe boni borok kwrwi kha. Dine dine je masa musu tongo bo, pwrwi pwrwi kwraiwi chini thansao phai tongo. Aboni borai kena nangwi tamsa o bon dagomani dorkar kwrwi sao. Nini dorkar kwrwi mano, phiyaba chini Tiprasa bagwi belai khe dorkar. Chini Tiprasa bagwi belai khe dorkar. Chini odhikar sekna rakha. Chini je tongmani bebak kwmai thangbai kha. Abono kiphilwi mana bagwino tini choba ma khai tongo. Sabo choba khai tong? Bubagra. Chwng thansa khe logaina simi si nahamo. Tini je dol tini bon lo khaimani dorkar hinwi sanai. O dolni bagwino chwng tini Greater Tipraland ma sano. O dolni karono chwng ADC area sanai, tini ADC area dabi khe ADC area manao. Je dol Sixth Schedule dabi khai phuru, muti tangna nangya, da tangna nangya, aboni birodhi khainai. Sara jibon borok ADC chao kha. O dol bibando khaiwi chini borok thansa swbainani. Tamni subidani bagwi sudu rajnitik subida. Sudu rajnitik phainani bagwi ses khai kalangkha. Tini chwng MLA wngma pore nukha Bidhan Sabha boni tongo. Bidhan Sabha o thangma pore chwng nukha. Chwng joto MLA 13 jona, jotono jekunu issue twi kok saphuru, sao ekta permanent solution nango. Tamo? Greater Tipraland. Joto MLA kok samani phuru, Bidhan Sabha batai sao, Greater Tipraland ma rwnai. Phiya bono nukha. Kunu issue kwrwi, kunu chini Tiprasani issue kwrwi. Je issue tisao, kunu abo jukti khapiya ta. Tini borok thanai adhibeshon nukha, ekta private resolution pass wngmani. Borok tamo tubu 125 amendment. 125 amendment borok dabi tubui oro pass khe sao. Already Delhi thangwi kwbangma agini simi dabi khaiwi tabuk mantwi mantwi tongo chini dabi. O jaga se bo tamo khai Sixth Schedule no tini amendment khaidi hinwi kok tisao. Tini muitu mano, je jagao Bidhan Sabha kok saphuru, direct funding ni kok saphuru, o jorani Chief Minister direct funding rang rwkha khe rajyono opoman mani soman hinwi sao. Borok se tini tamo khai ADC ni bagwi mul palok hinwi kok sai tongo. Aswk bosor khomota tongkha nok tangwi.